Дуьнен чохь уггаре кӀеда а, мерза а, къинхетаме, комаьрша, собаре стаг гайтийша аьлча, хӀораммо а шен-шен нана гойтур яра. Ца хуьлийла а дац иза иштта. Йиссаеллин къоьжалло къарзбина корта воккхорах, ненал мерза а, гергара а хӀума ца карош вехаш вайх муьлхха а стаг. Дала, нана ю хьо аьлла, дуьнен тӀе сийлаллин дарж делла кхоьллина иза. Хийлаза, шена тӀе мел халонаш хӀиттарх, шен сийлахьчу Дала делла хьуьнарца дерриге а шеца долу дика гулдой хуьлу нана, цхьа хӀуманах цхьа шад бина. Масийтта доьзалхо велахь а, хӀоранна а кхачо ян гӀерташ, бух шена хӀума ца йисахь а, уьш цӀена а, оьзда а кхиабар коьрта Ӏалашо лоцу цо. Цунна веза доьзалхо сарсалла бен воцучу хенахь дуьйна, шен дахаран ирсан къайле ю хьо бохуш. И доьзал бахьана долуш, цо ла а ца ловш, цунах чекх ца довлуш хӀума ца туьсу. Наггахь мотт ло, болатал чӀогӀа хили-кх хьо нана олий. Делан пурбанца вайна делла долу дахар а тоьар дацара, ма яра йолу церан йозалла йийца. ХӀора ненан хазар ю вай малхаца нур къийсалла. Цуьнан къинхетам, догӀан беркат санна, са Ӏабо гӀерташ хуьлу токхо етташ. Бералле вуьту 60 шаре ваьлларг нагахь санна, со ялхьана делахь ала нана елахь. Амма хеназа воккхо, ворхӀ шо бен доцучу хенахь цунах хьега виснехь. Цхьаммо ойланийн дуьллий техьа, хенан метта хӀоьттича бена чуьра гӀоттачу эгӀардиг санна, орам хадош цӀийнах а ваьлла, кхечу махка вахана хиъча, бух йиса йолчу ненан къа лоруш вехий те и? Дийно сарралц ойланаш гӀиттош, хӀинца воккху бохуш, койне хьежар доьхна ехаш йолу, цо сатуьйсуш йоккха хенан мах, дуьненан дахар хьо вехаш велахь, мискъал зарратал пайда я мела хуьлуш вахар хир ма дац и шех хьега а еш зама ловзочун. ХӀинца цу сохьта йицлур ю, гечдийр ду йинчу восана. Шен сихадаларг бӀаьргадайча, нана ма ю и, массо а хӀуманна гечдеш йолу, вай дезаш йолу. Нана а йолуш вехначун дагада юьхь-сибат, тарвала аматаш, схьаэца амал а юьсу. Амма шурех валаза Ӏожалло бертаза йигна виснарг хьоьгуш дела цуьнан дикалла ца евзаш. Нана дӀаяьллачул тӀаьхьа мел къегина самукъане де дарах дог кхоьлина лаьтта. Хаддаза сес доху санна, воьлла дог оьхуьйту. Хьан хилар иккхаш, совца ца ло бӀаьрхиш, ца хилар бакъдеш. Яханчу хене а кхуьуш, дагалецамашка вийла хала ду, цкъа Ӏаббалц марйор йиш йоцуш висинчун. Дийца атта дац, я хӀораммо вита а ца вуьту, хье ца лаьа ерзаза йолу чов цхьана хенахь хилла йолу. Дика а, вон а, бакъо а, харцо а, и мел дерг ненан Ӏилманера схьаду. Хьеха бакъо юьту цо, хаа мел деза шуна. Юкъараллахь, гӀиллакхца доьзна дерг, гӀиллакхца дай шира Ӏадатийн бухца доьзнарг, доьзална оьшучул совдинарг нана бен яц. Дезаш долчун мах ца къуьйсу цо. Шена ца юуш къийла йо, ворхӀ декъе а йоккхий, цхьана декъе йолу хала ерриг. Цуьнан духар деши а, дети а дац. ДоӀа ду, ламаз тӀехь деш долу, шен доьзал Деле боьхуш, царна ялсамане йоьхуш. Дерзош ала лаьа-кх, хьоме вежарий, йижарий, варийлаш, шайн ненаца дика хилалаш, шайн ненан дог хьасталаш, дай коьрта куьг хьокхуш. Нана, сан дерриг дахар хьо ма ду олуш, ненан дог эцалаш. ВаллахӀи, тахана дуьненахь, кхана догӀучу къематдийнахь Далла гергахь сийлахь хир ма ду шу. Вайн пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, аьлла, ялсамани ненан когаш кӀелахь ю аьлла. Цу ненан когаш кӀелахула девлла бен, ялсамане доьху некъ бац вайн. ВаллахӀи, шаьш шайн ненаца мел дукха хан зама яьккхарх, шаьш цуьнца яьккхина йолу хан кӀезиг хилла хуур ма ду шуна, цунах шаьш къаьстинчул тӀаьхьа. Оцу веза-сийлахь хилла волчу АллахӀ Дала Ша Шена хаза хилла долчу бусалба динехь совдохийла вай.